Афӕдз иу хатт техникон специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фатерты газы кусӕнгӕрзтӕ куыд кусынц, уый. Адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, раст дзы куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый, цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа. Авд мӕймӕ специалисттӕ федтой 30 000 фатеры. Уӕлдай ӕргом ма цӕмӕ здахынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Велена Брахановайӕн йӕ газы колонкӕ лӕууы химӕзилӕн уаты. Ӕнӕкъуылымпыйӕ кусы ӕви нӕ, уый бӕрӕг кӕнынц «Газпром» газораспределение Владикавказы специалисттӕ. Газы хӕтӕлты уавӕр бӕрӕг кӕнынц сапондонӕй. Куы сфынк уа, уӕд кусӕнгарз куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы. Лӕмбынӕг кӕсынц колонкӕмӕ дӕр. Кусгӕйӕ туаггуыр тагъд судзы, уымӕ гӕсгӕ сыгъд газӕй фӕхъӕстӕ уӕвынӕй тӕссаг у. Поэтому необходимо Дуары ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа хуынчъытӕ, уыимӕ ма вентиляцион канал дӕр, цӕмӕй агъуыстмӕ уӕлдӕф цӕуа, стӕй агъуысты хъӕуы рудзынг дӕр. Уыцы ӕртӕ домӕны ӕххӕст кӕнын хъӕуы, колонкӕ химӕ зилӕн уаты куы вӕрой, уӕд. Техникон лӕггӕдты специалисттӕ райдайынц кусӕнгӕрзтӕм ӕркастӕй, газы плитӕ ӕмӕ колонкӕмӕ. Гӕнӕн куы уа, уӕд къуылымпытӕ бынаты аиуварс кӕнынц. Ацы бинонтӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы се фсӕйнаг шланг. Цы минут атондзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Се ргом ма специалисттӕ аздӕхтой, газы кусӕнгӕрзтӕй адӕм раст пайда кӕнынц ӕви нӕ, уымӕ. Еще я вот заметил, у вас на газовом кранике есть тряпка. На газовых, на запорной арматуре газовой ничего не должно быть вот, вот в таком виде. Вообще ничего нельзя этого делать нельзя. Так что, пожалуйста, не вешайте больше на краники тряпки. Авд мӕймӕ специалисттӕн бантыст 30 000 фатер ӕмӕ 14 000 хӕдзары фенын. Рафыстой 473 гӕххӕтты къуылымпытӕ аиуварс кӕныны фӕдыл. 457 кусӕнгарзы сӕхгӕдтой. Планмӕ гӕсгӕ техникон лӕггӕдтӕ кӕнынц афӕдз иу хатт. Сӕ нысан у газимӕ баст фыдбылыз ма руадзын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, адӕмӕй бирӕтӕ специалистты фатертӕм нӕ уадзынц. Бывает, что абонент не пускают. Вӕййы афтӕ ма адӕм техникон специалистты хӕдзармӕ нӕ бауадзынц. Уый та Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕйы ныхмӕ у. Закъонмӕ гӕсгӕ пайдагӕнджытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕрбауадзой специалистты, цӕмӕй кусӕнгӕрзтӕм ӕркӕсой. Адӕмы зӕрдыл ма специалисттӕ ӕрлӕууын кодтой, газдӕттӕн кусӕнгӕрзты техникон лӕггӕдтӕм бадзырд бафыссын афойнадыл кӕй хъӕуы, уый. Уыцы гӕххӕтт куы нӕ уа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ хӕдзармӕ газ мауал уадзой. Хуастауты Алинӕ, Дана Малышева, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.